ta focus hopi riba Airport City ku swak i tur kos ku ta rondó di e terenonan di airport, pero nos a indiká na nan ku pa e gobièrnu aki atenshon na promé lugá mester ta na e airport mes. Tin un proyekto di cap ku ta e kompania ku ta manehando, ku ta operando e airport awor aki, un proyekto pa ekspanshon, segun nan kontrato nan mester ekspandé. Lòs for di e ekspanshon aki, gobièrnu di opinion ku e airport mester den un kondishon mas mihó pa e biaheronan i e bishitantenan, tambe naturalmente trahadónan ku ta operá diariamente na airport. Nos ta hende ku e fasilidatnan ta no ta funshoná optimalmente. Nos ta hañando hopi reklamo di nos turistanan tambe i komo tal nos kere ta prioridat pa Airport Holding ku ta esun ku tin e monitor desaroyo di airport konsentrá un tiki mas riba e aeropuerto. Tin un plan di kap kaba ku a keda anunsiá riba nos insistensia. E plan ta ku pa promé kuartal di 2014 lo tin airco den área kaminda ta check-in pasahero. Esei ta algu basta basta grandi, nan ta bay kuminsá próksimamente ku e konstrukshon ku mester wòrdu ahustá un tiki i instalashon di e arkonan aki i nan a permití ku pa promé kuartal di aña 2014 e arkonan ta instalá den e área di check-in. Tambe ta algu sumamente sumamente positivo i nos ta hopi kontento di por anunsiá esei ku prioridat lo bay keda duná na nos aeropuerto. E di tres tema, e di tres anunsio ku mi kier a hasi ta tokante Korpodeko. Korpodeko ta hopi den diskushon konstantemente. Manera bo esnan tur sa, Korpodeko ta konsistí di un direktiva di tres pia, kaminda gobièrnu ta nombra hende, sektor empresarial ta nombra miembro i tambe sektor sindikal ta nombra miembro. Kada un ta nombra sinku miembro den un direktiva di 15 hende. Pa gobièrnu, ami representando gobièrnu i pa bou di kua Korpodeko ta kai, nos a bin tuma nota di un situashon un tiki preokupante na instansia aki. I e ta mi obligashon i deber di por aktua i wak den ki forma nos por remediá e situashon aki. I e konklushon, a yega na e konklushon aki dor di algun punto, i mi kier a kompartí esaki ku boso. Nos a haña di Korpodeko òf di e instansianan di Curinde i CPA karta ku ta indiká ku Korpodeko ku ta parti, tin parti di e aandeelnan aki, e akshonnan, ke bende e akshonnan aki na un tersera. Nan ta ofresé na gobièrnu naturalmente komo akshonista di e kompania aki pa kumpra e aandeelnan aki. Esei ta un dje puntonan ku a duna nos indikashon ku kisas tin un posishon di likides un tiki difikultoso na Curinde. Nos a tuma nota tambe ku despues na aña 2008 i 2009 tabatin tòg resultado positivo di riba e kuentanan di Curinde. Ku tòg pa aña 2010, 2011 i 2012 tabatin pèrdidanan di 4.3, 5.6 i 5.9 miyon florin respektivamente. Banda di esei nos haña tambe management letter di accountant di Korpodeko. Den management letter aki ta indiká i mi ta quote akinan, Defisiensianan signifikante den prosesonan di aprobashon di fiansa, proseso di kolektá pago i tambe den kriterionan pa refinansiá fiansanan ku ya kaba ta problemátiko. Tambe nos haña ku nos haña indikashon ku mas di 50% di fiansanan ku Korpodeko ta duna, a duna, no ta pagando esakinan bèk. Komo tal, esaki ta, nos ta di opinion ku esaki ta bai trese e instansia aki den difikultat den un término hopi korto i nos mester aktua den esaki. Nos a tuma nota tambe ku aña pasá SOB a hasi un investigashon einan, pero SOB a indiká ku nan no haña koperashon ètòl di direktiva pa por haña tur e sifranan pa nan por hasi e investigashon manera debe ser. Den kuadro di esei mi ta mi a tuma tumando nota di tur esakinan mi a hasi diferente intento pa haña informashon for di direktor. Lamentablemente e informashon sea no ta bin kompleto òf no ta yega i komo tal mi a aserká SOB pa bolbe hasi un investigashon den e instituto aki. Awor naturalmente e fundashon ta konsistí di un kantidat di miembro di direktiva ku no ta nombrá dor di gobièrnu so, pero tambe dor di sektor empresarial i sindikal i komo tal lo mi bai manda un karta pa tur e instansianan aki ku tin representashon den e fundashon pa por fabor duna informashon ku ta rekerí, duna e rapòrtnan ku ta tin riba mesa i duna informashon available pa asina nos por hasi e investigashon aki pa wak ta kon bini un instansia asina importante pa Kòrsou ta den un posishon manera ta òf manera tin indikashon ke ta aktualmente. Mi ta kere esei ta e lokual mi ta kere trese dilanti pa. Fabriká kosnan mester pa. Danki Gilbert. Damas, caballeros, bon tardi. Bon bini ku boso presencia. Mi yama Gilbert Chavez atardi. Mi kere mi ta bai prome ku señor Navarro e ta bini djis aki nan. Awe tin tres punto, tres anuncio ku mi kier a mi kier a presenta. E prome ta algu sumamente agradabel, positivo. Ta trata Wi-Fi den centro di ciudad. Nos por anuncia cu pa Pascu, specificamente dia 23, ta intencion cu nos lo tin Wi-Fi den centro di ciudad. Esaki ta tanto pa Otrobanda y pa Punda. Lo cubri un area cu ta cuminsa for di caminda di Mega Pier Tower aki, pasa Riffort, Brionplein, lo ta available riba brug tambe y lo cubri gran parti di Punda tambe. E ta core te na Marshe y te na Wilhelminaplein. Mi ta algo sumamente positivo, ta algo cu for di dia mi a drenta como minister mi a indica cu lo ta un di e prioridadnan pa turismo, pa nos tin mas acceso den centro di ciudad, pero tambe pa nos hende local, pa atrae mas hende local bini den centro di ciudad. Y despues cu CTB a manda un carta pidiendo UTS pa haci esaki, nos a haya contesta y awor ta december. Nos tin Wi-Fi den nos sentro di siudat. E ta bini un un proyekto ku ta bai den tres fase. E promé fase lo ta kaminda e Wi-Fi ta kompletamente grátis pa tur hende. E intenshon ta pa e keda grátis tambe den futuro, pero naturalmente limitá. Esaki ta algu ku ta bai ta grátis pa tur hende ku bin Punda, grátis pa tur turista. E intenshon ta ku na momentu, spesialmente pa e turistanan, na momentu ku nan baha for di e barkunan krusero, Òf nan ta di bishita for di un hotel ku nan registrá, nan tin ku konfirmá nan email adrès pa nan por hasi uso di e Wi-Fi aki. Sea pa nan browse òf pa nan WhatsApp. Asina nos tin konfirmashon di e email adrès aki, nos naturalmente tin e esaki ku nos por usa pa manda material elektróniko via email, promoshonnan pa Kòrsou. Ta kere ku e kantidat di turistanan krusero ku nos ta haña sigur e aña aki 600.000. Otro aña nos ta kere mes un kantidat di 650.000. Nos ta verwagt ku nos paña sigur shen pa 200.000 email adres di e turistanan aki. Ta kere ta algu sumamente positivo, algu ku nos ta sumamente orguyoso di por anunsiá, spesialmente pasobra ta fin di aña, nos ta spera ku lo tin insentivo pa mas hende bin Punda i bin hasi kompras den nos sentro di siudat. Esei ta e promé anunsio ku nos tin pa awe. Mi ta pasa pa e siguiente anunsio. Mester bisa ku siman pasá tabatin un reunion di akshonista ku Curaçao Airport Holding i despues di haña mandato di Konseho di Minister ami a representá akshonista den e reunion aki i nos a indiká i nos a indiká na e Raad van Commissaris i direktor di Curaçao Airport Holding.